Non abangke, pini abangke nelipo lake Hemai Phangcho lo, kedamtang arni moidam pilo, lasi moidam pi ke dapthop kechoksi non abangke an kepachorap pu. Laso aron pensi non itum alangli moidam, nepo moidam along kevanglo. Dan lang. Kado ita. Chinghon apo kedamtang tarik 9 bo. Chinghon apo kedamtang tarik 9 arni alangli pirthe kedo-un ahut sitame kadokave alangli kai alangli kethe along sitame alangli klem kedang ado mesen pen keklem methang asomar aphan anta kechelana kechelon pon mesen pen apot pini anke labangso pirthe alangli kesar kekri lo pusi labangso pirthe pen che-o tanglo. Kedam abangke kedamtang tarik 9 pen alangli ke odat pen aphi kedam ke adap kechoklo. Pini ke ko-an tarik lo ante? Pini tarik 12 an adap kechoklo pusi pini labangso kangting ke thilo, kangting ke bang alam thu ke lah lagi semet. Adap kechok pusi la jarpan biscuit nangthon lo, lapen aparta labangso pini pen ke chinghon apo lapen chinghon asopi atum lapen anta itum kechekak lo, pame lo, alangliphan kachematha adap kechok pusi kedam lo kachematha pen dak kangting ke thilo alam thu ke lang. Kangchor. Ruma. Si itum pini apor ladak, apor tame kedamtang tarik 9 arni pira jok itum akorte pirthe chevaidet pen dapthom puthot moidam pidet pen pini dapthom kechoklo, labangso along puthot labangso moidam abang aphrang Jisu Khristo labangso pirthe athak kethi-un ahut labangso moidam kepidam le pe itum kedam ason athak labangso puthot halabangso Mary lapen Martha kedam le halabangso adim kedam le puthot labangso kecheklang dam mate kedam kelang dam ason athak pini puthot atum ta kelangji aphansi mate dak kevanglo. Lasi neli dak Bible porhi lang lasi Matthew nipi koran 9 aningso 1 pen neli dak along sabak porhi dampo, alam than thedet nang lasi dak pulo. Sabbath arni aphi hithi arui aphrang arni the-ang pinpre le apor Magdala asor a-Mary lapen akaprek a-Mary ha tepit damlo. Lapen chiniktha ha, lapen Hemphu apherangke sining pen nanghirsi halabangso arlong pakonglong kangkir halabangso alongsi tereklo. Lapen labangso athak ingni lunlo. Lapen alangli arje sining kebirlak ason lapen ape ar-e kelok ason lo. Alangli pheresi haladak keton atum a-ok klemhurlo. Lapen halatum kethitang atum asonsi cheplanglo. Halatum pherangke arlosomar atum aphan pulo, nangtum thangta phereri, phereri pima ne chinilo. Hala thengparpan athak kepachitang a-Jisu aphansi nangtum rilo. Arang anam damlo, lake pari kajung te nam sudena. Jisu Khristo pirthe do-an ahut keklem kang lasi alangli ke John ingpi 11 along 35 pen langdamte, 42, 43 along themlang hadak pulo. Jisu ta halabangso do-an ahut klem kanglo, halang terenglo. Lapen apotsi ako lapen apar dam dak Matthew 28 along pen 1 pen 5, 6 along langdam themlong labang ke labangso pirthe along alangliphan ke apei atum ke chinghonpik apotsi labangso Jisu bangso atiti teng pondet ma, ma pondet ma pusi alanglitum ma konat ma dolang ma, isi non ason thak jorpan nangchethonlo nangchelanglo sita, dekla alangtum aphan tha alangtum adung arjap ther si pulo. Halabangso nangtum Galili adet keningje kang, halabangso aphrang nangtum aning do bo. Labang hasa atengsi pini pen ke alangli dak avelo. Di lasi pini ilitum ta labangso alam itum rong tame kamondoli juthan amang mande bangso dap pedam-etlo. Itum ke nanglangsi vang apotsi. Halo sini along along ta dam thandepo, kethan karjong pute nang me pidunang. Amen. Si non abang ke itum labangso po, itum apolo si alangli ta si apo sardom pinang alangli ta labangso along kedamtang kedo-an mong ta kerap kereng me kedo ason thak non ta ke karjong alangli karjong apotsi alang tame karjong angthe pe do long tame tiji aphan alangli kedo pen alangli kedo long tame tiji aphan alangli ta mo si itum tong kerap terong aphan lapen apotsi mo si alangli kedo te the yo ta bangso ahut aphrang kangthu ahut jorap pelongji aphan itum angsi si apor si anang rong. Kachinghon apo aphan nang karjong aphan achethe nang ta hempo apotsi. Kachinghon apo aphan tame ini dapthom kechok aron pensi hadak tame sai hem biscuit chematha. Monit atum jutang do apotsi. Labangso jutang pen asi, labangso apo aphan along sitame nelitum nanghumri si dak amoidam abangsi pastor atum pen aphan sordom choningrilo. Thangnat akarjong kesung sedetji lapen alangli karjong chomrong me lapen alangli limo kejut e achethe kipi arni lapen kithi lapen kethu kangthur arni tame alangliphan tame puthot pini tame kedat nang matha pontha. Lasi non labangso apo aphan tame non amoidam abangsi nangphan ardomlo lapen nangphan ardomlo. Lasi alangli chethe nanglongsi do lapen akarjong nanglongsi do. Lapen mo kejut arni tame alangliphan matha ponra sining angsong kethitang atum an aphan kangthur ahut alangliphan matha pontha pusi nangphan chingki nangphan sordom. Nangli ta hapu kereng me along sining hem reng me kedodun peme aphan le nangli ta dodun peme non lapen nelitum kereng lang atum aphan ta mumar aphan lapen nelitum aphan an nangpasungri nangpadukri lapen akeso kesung an nangling chelang thun non lapen nelitum aphan nangram bomoi. Lasi nelitum hem chedampo la do he chele litik an nangli le chelang thun. Kedam-iklo dei ho. Halo hai. Nelitum ta kereng lang atum an ta sai chotiki-po, nesomar chelangpo, nangsomar chelangpo, hem chikim rit chikim thekte nelitum dopopo dei. Nelitum ta kedap ke itum ni kachekak. Ke dapthom kechoklo, lasi pini arleng chetong-u thekthedetlo, athe kam chingkhanpik pen apotsi. Lasi labangso video achatai pen nanglitum aphan pachini thulo, pini ke dapthom kechok an pachoraplo. Hemphu nangcheklangnon, ahut than palam solo, nangse parjunon. O Hemphu nangliphan kimi thunon dak ta. Chinghonji aphrang neli arnam ong. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, kangtonai, itum kachiki Nazareth Jisu, nangkanghon pen apotsi atovi lapen peda pangbong an kemesen kelong. Lake Hemphu itum keklem nam pu kali bonta nangkanghon pensi kereng long apotsi ning pirthe tang nangpesen nangpu arnam. Peda apor mate arlo apor kachirumpi apor ma labangso chinghon akorte kedamtang tarik 9 arni. Inut akorte labangso pirthe pen kache-o pen puthot labangso adim moidam pidet pen dapthom ichok. Halabangso ahut nang Mathew 28 isi pen labangso kelang damle, halabangso Mary lapen Martha halabangso adim kelang damle puthot nang kethur ason. Mate ako lapen dak mar along kelang dam heng kepangthir, labangso heng kepangthirji aphansi itum vanglopo, labangso ahut bangso amei kecheng kejut an itum along nangdothapo. Lasi non apor kang kene ri non ta itum dotha. Lasi Hemphu non apor neli nang hapso langle aphrang nang pen akangjinso kerap kedoji aphansi itum aphan kapejok abang Jisu amen aphansi choromlo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Marne pi Christian su kre pho pen roksi rong pensi lang. Support lapen dak, pin ho. Roman pi 14, 9 along ni si lang chotpo, along do tame la pathi het pensi. Dak lang chotpo, si dak mar along lang dam sinang. Sinang ke. Ini Hemphu kopine lang bos, oke. Hemphu kopine paklangji dolang mene, lasi atum aphan kolom support. Oke, paklangji avelo. Kedamtang arni. Ya, chinghon apo alangli pen, alangli pen state jisi, pirthe pen chelo, lasi. Dak angke adap, dap khon kechok labangso kepha apot. Kadokave akam asai dopik ta bang shooting ta kevang apot choro parpiklo, netum mesen adim klong ta, bisik pideke, adim klong ta, mesen adim netum thekthekthe. Lapen kecho kejun aphan ta pingthang ta wis keme nangtum Arnam amen pen, Arnam aphan akaphere pen kevang apot, kevang atum an korte ingjir, do-an atum aphan ta, choro parpiklo, choro parpiklo. Lasi non jasemet akardom thang thik, ako non sang thaksi non kedamtang ke chinghon apo bangso pirthe pen chelo bang asang tet jut. Alangli kai chethe long ta kemesen pen. Hindu akai dotik ahut ta alangli mesen, Arnam pen dotha keme, karkli kethe ta dotha pen te pen non ako apor. Pirthe ta apor chelar apotsi song thaksi apor chelar pen kachelar ajoksi alangli. Aphi thu ke alangli kadokave, Khristo aphansi charchunglo, la Khristo along do setame alangli mesen pen kedon tha keme pen pini an bangso pirthe pen Arnam along alangli karjong le tanglo si kadokave labangso akam pijut ta dapthom kechok dak hem pangthir. Hem pangthir kardom kajeklo si labangso apor along ke. Song thaksi non kevang keyon aphan netum aphan kemesen pen Arnam along kaike kedo kethang thekji mondoli along aro ateng pen, koi thekji. Lapen kemesen ong pran thek thekji hem si poriya anta nangke pusi an ke chari ponlo bangso hem along. Alangli kenangji an sitame alangli si than mum ponlo. Bonta non netum ke asomar lo pusi netum song tha, po song tha. Kachethan pusi mum thekji, kemesen pen kedo kethang thekji. Rong bong tumi tumi sinat kroi thekji, don thekji aphan Arnam aphan thang te Arnam pen te thang ta jakong ni si Arnam pen. Thok jakong lang ni nangtum, ni ke kroi nang nangtum nangtum ni lo, nangtum Arnam ne, ya do pipon tha, lapen non netum kiti chini ngat kita lang, kiti chini hok. Kadokave la me lang, mekri meklang sitame non abang ke Arnam si kadokave labangso thak tanglo pusi mo ke ning arong pen kachiri chulong ke meji aphan Arnam pen si pini jasemet nangtum angno kachiningri dei ke akardom saje kelang kuan lo. Choro parpiklo nangtum Arnam amen pen, Arnam aphan kaprek pen apot nangtum kevang aton tin abang huti ko ting. Kasini, kardom saje ko ansin kulhang kardom. Dong pinang te si labangso kethak along pinang, lasi latum bangso ni, non ke labangso ahem arong pinang, lasi labangso ahem ke kedamtang ahut si ke kangthir thir ason do. Sita itum karong hem le kepangthir ason thak, lasi itum along, Mathew along lapen Luke along pudong, Arnam along pini alam rijut balik pi, Arnam kadokave klem thek, apotsi apotsi labangso aphan arong pinang labangso ahem arong pinang ke ahem ke ahem ke Christian ke aphan arong pinang, labangso kasabi kini arong pus pona, labangso ahem puthak an, bang thir, mate, Labangso hem arong chunbang ta kemesen me pen dodun tong keme kedamtang nangdotang asongklar arnam aphan ta peng kapji aphan ta abang ke bang an ta. Kaprek sami ke morong panang motor ahem ke nalo kisi. Tum betul apa so pen tong si arnam arong kisi. Pastor pen paklang tang pini pen ja ko pen si arong paklang pen. Alang elaka pini pen. Alang pini pen nang kang ke ja pen. Lake kedap an kecherap a-ok lo bo. Dingko an lo? 8 kg. 8 kg. Nerkep. Nerkep. Kaprek a-ok dolang ma? Dolang, boiler dolang. Dak lo ni, dak lo ni. Nosi vangbom lang bo. Nosi vang lang bo. Ani si ke nangphu moidam pi nangdun long dalo. Nangdun long. Kang ke-ong ong ma. Pini ako nangdun thulo. Pini nangdun thulo. Ani si tong dun dun si ko pini si vang thulo. Akhobor long den ma? Akhobor lo, vang apot avedetlo. Kacholo ke non pini nangdun lo. Papa nangdun ta nangphu sai sei lo bo. Phu sai dei lo, sai dei lo. Nang itum da ong sang nang dei ma? Mo ansi kevang ta ho. Cho-ong. Cho-ong lo. Ala the the ring di bon te. Cholong si cholong. Cholong ho cholong bo i. Praise the Lord. Hallelujah. Kadokave dak moidam dam-et lapen dak hem pangthir-et, hem pangthirdet pen non abang ke rat atum aphan chetong an atum anta nelitum ahin pen asap an angseng sa tame kethik pido. Si labangso an non ke kechopo, an ke itum pini labangso an pachora pada abang ke program ke lasi kangton lo don atum, kardom.